Karma chana didile karma chana. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha. Khulumkha, kok khorang nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk songno tei lamsogo chini koklam pandao. Tini chini logi nograi, borom gwnang nograi phai achuk phaijak. Bini mung wngkha Kwsrang Debbarma. Bo wngkha MJ House ni publisher tei owner. Khe phaidi chwng tini bo bai kisa koklam salaiano tei norok paithak jora nai tongdi. Lamsogo sir, chini koklam pandao. Hambai chini kok khorang ano ringma goni. Khe baksa ba lukurok kaham khe siniya phung tongmang khana kisa borokno nini sinimung ri. Ani mung khe to Kwsrang Debbarma, ano John hwnkhe to belai sini kuk baio. Hwnkhe ang MJ Group ni kaisa MD tei malik tei co-founder. Hwnkhe basically ang MJ Homestay, MJ Holiday wngya khe MJ Book House ni ani sini baio. Hwnkhe presently ang tabuk MJ Book House ni ang praino schools rogo boi supply khai tongo chini Tripura hasteo tei baira bo. Hwnkhe MJ Homestay tei Holiday hwnkhe Jompuhilo ani kaisa homestay bo tongo. Tei oro holiday package hwnwi kaisa MJ Holiday bo tongo. Oh, khe MJ hwnmale tamo? Obo bumtwi tamo twi obo MJ. Oh, MJ meaning ni wngma kwrwngkha bo hai kha. 2014 o ang jokhon business khainai hwnwi ongkhor phuru ani friend kaisa ang bai childhood friend no, bo khe Milton Debbarma hwnwi tongo. Acha. Hwnkhe chwng o Milton John hwnkhe chwng MJ hwnwi pharkha, because Milton John tongo combine khai chwng obo kaisa bumung khai phalaikha de MJ Milton John hwnwi kaisa chwng kaisa farm kaisa khulaimani ta chwng. Oh, MJ meaning ta. Oh, hwnkhe norok o MJ buphuru simi o yapri nahalaimani? Yapri namani hwnkhe chwng 2010 ni simi no ang to yapri nakha school books rogo, but oboni je struggle khaimang khaimang chwng swrwngmang business no swrwngwi je family support kisa misa mankha, hwnkhe 2014 simi no chwng chengmle chengkha chwng MJ Group no chwng chenglaimani. Hwnkhe chengwi chwng swkang bere chwng publication no chwng thangkha puila school books, because nai naimani chini kami area rogo English medium belai bangkugo. Hwnkhe nai naijak, nai naio je nukha je kami area o chini school rok boi on time maya. Hwnkhe obo borok fulfill khaimaya, borok Agartala phai boi manna phaio. Hwnkhe bono sort out khaina bai bahai wngnai uansuk laikha chwng ani friend Milton bai no. Uansugwi chwng swkang bere abo boi supply digi chwng puila thanglai manta. Oh, hwnkhe tabuk buro buro phalnok rok tong? Phalnok rok hwnkhe chwng agi Agartala tongmo do, but due to COVID chwng ma seka, oroni Agartala ni sewi chwng proper jaga ma thangkha, abo khe chini, jokhon chini Khumulwng chini kaisa, chini Tiprasa ni kaisa headquarter hai wng tongkha ba. So basically chwng oro chwng supermarket o tong, chini room tongo, oro chwng room ko narakha, oro chwng chini boi bebak KG 1 simi class 12 twi boi mano, like NCERT bo mano, tei Tripura board, CBSE board mano, tei college ni boi bo tak ma thogo. Like suppose TET exam, TET 1, TET 2 ni boi rok bo tongbaio. With good percentage chwng offer rwi tongo chwng. Bumtwi type ni books rok manthogo jaga? Oro romni competitive exam, basically, obo chwng loose boi phalo. Hwnkhe nwng aguli rok phaikhe nwng discount maya, MRP ma pai. But chini oro khe nwng with percent, because chini kami area o naikhe tamsani chwng struggle no chini financially. Digi hwnkhe chwng uansuk, okay, percentage rinai hinwi chwng rwino chwng, like, TET 1, TET 2 rok, tei kunu, like, IAS porikha rokni kunu boi rok khe chwng with discount chwng rwi tongta. O jaga school books rok bo chwng phalo, loose boi. School boi ni khe chwng around 30 to 50% discount ta, je nwng Agartala phaikhe nwng maya abo. Abo chwng first time ma hai, chwng door to door delivery bo khai school o. Plus chini store phaina phaikhe bo chwng 30 to 50% chwng rw. Obo mano challenging chini bagwi no, but chwng kom som man phano, but chini borok bo service ma thoni chwng aswk jora ri tongta. Oh, hwnkhe abo lukurokno mane bumtwi khe manthoknai aboni facility o books rok painani hwnkhe omo hai kuna alka lama rok no slamkha? Saramkha, like, tabuk romni chini oro to district hachal hachal bangkugo, like Gondosara, Sabrum, yang Unakoti side rok thangkha khe, yang north side nakha khe. Means chwng abo nai tongo je, ang bo tabuk sakai struggle khaina ang tini o jaga sokpaio. Hwnkhe abono ang samo se chini young generation rok bo je chwrai sikla rok, je tabuk graduate wngjak rok, chakri naituk tongnai rok. Means phaidi kwrwng phai chwng bai. Kwrwng phai nini area o kaibwswk school tong, naidi. Nai nwng chini thani boi na phaidi. Because without zero investment nwng samung khaimani chini phaikhe tabuk. Like nwng romni maybe nwng 10% pha nakha chini yago profit. Khai nwng means like nwng chakri maya sak phano khai tongdi, wngya khe nwng continue nwng interest no continue khai phano khai mano. O digi phano thang mano ta. Obo ani chwng kaisa, ani kaisa ang kobokmung tei ang sab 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 prai no young generation rok je nukha ta ang hai borok no bo je sikla rok no phadi khai phaidi ang kobogo. Hwnkhe oboni bagwi ko online twi ba kunu facility oborok da? Online ni hwnkhe chini oro nainani mani online khe wngya khu. Hwnkhe o jaga online wngya karon khe tamo khe sogwi lainani transportation rok bejal tongkho hwnkhe. Chwng tamo khai every year October ni simi December jotwi khai chwng school o visit khaio. Chini thani sample boi tongo. Hwnkhe school no chwng sample phunugo, borok o sample naiwi bongni choice mote chwng order rwo. Hwnkhe chwngno delivery tongkho. Delivery ma jaga khe chwng tamo khai baksa publication ni chwng 30 rwo, baksa 15 rwo, baksa 40 rwo. Aphi khai go khai understanding khai chwng percentage ma rwo. Because chwng transportation pura like chini Jampui Hill area, north o, yang south o, means obo bebak aphi khe chwng bujiwi no chwng transportation rwi chwng percentage ma rwo. Oh, hwnkhe abo rohormani ki thangwi da ma roho abo? Thangwi chwng tunio. Chini own gari bai no chwng like chini pickup kaisa gari tongo, pickup bai chwng tunbai school o. Because bor agi khe tamo je nukmani ta. Like bor Agartala ma phaio. Agartala phai waisa maya wngo, like maybe five time, 10 time rok bo visit ma khai phio. Hwnkhe omo bagwi no obono bahai khe chwng obono tackle khainai hinwi uansugwi chwng obo step nakha je chwng door to door delivery rw chwng school no. Oh, thangwi ma rio ta. Hwnkhe abo tabuk jora twi tam private school ni simi da na government ni bo da abo? Private school ni to chwng khai tongo around 130 plus school khai tongo, plus government school ni ang 2019 o chini borom gwnang uncle Mebar je minister Mebar tribal welfare ni hoite ang Eklavya school ni mankha. Hwnkhe covid ni guni kwchangma jora like 20 rogo 21 maya wngkha because covid bo wngkha la khai. But 19 ang mankha. Bini blessing bai no bo chwng chubakha. Hwnkhe tabuk bo o coming session ni bo iko process wng tongo. Hwnkhe tabuk like ADC ni bo like kaisa kwnwi school rok ni man tongo. Hwnkhe on process mangno prai no. Government ni bo. Hwnkhe o business ni tabuk naharmung tamo nini je abo bumtwi khe nwng abo business no bo join kha? Ang actually ang ani study complete khaima pore ang chakri rwno naituk kha. Hwnkhe o jora maya jora bang. Ang first ang chengma khe actually Christian item bai chengma se. As a Christian he ang kaisa chini oro naimani chini mission compound chini se Bible Bible man hwnwi ang 2010 ang swkang ang Bible Bible bai chengmani. Christmas mela rok khe Christmas mela thangkha Bible phalmani. But oro ni simi ang change wngkha, o aptwi khaimang khaimang ang school boi ang bakhlai kha, because ang sai manthaka phuru like o jaga kaisa sector o chini business tong, lama tong. Hwnkhe ang chakri o bisi focus khaiwi business bisi focus rwkha. But ang hambai ma rw ani family no. Because chini Tiprasa bising naima khe family biggest support wngna nango. Hwnkhe financially bo chini borok to aswk chukjaya. But ang initially ang rang kisa bai ang chengmani. Chengwi ang tini almost 10 years ni above wngkha business o. Hwnkhe ang MJ Book House ni karikha puila, opai MJ Homestay karikha. Kapti khe chengmani ta. Ang khe norok abo publish khlaimani. Abo ki norok bo da o book rokno swi na keboni? Chwng boi khe siya, chwng khai tamo khai bo chini distributorship chwng manao. Like suppose romni Asian Publication, Amity Publication, Oxford Publication hinwi tongo. Bongni chwng tamo ma khai chwng kaisa distributor mano. Obo chwng company bai tie up mang ta. Hwnkhe bongno chwng borok bai tie up wng pore chwng bongni boi no chwng oro tubuo. But obo tubui chwng obo sampling khaio school o. School school o tangwi chwng sampling khaio, hwnkhe borok contents naio, boi quality naio, price naio, naima onujari borok chwng order rwo. Hwnkhe chwng order nawi chwng company o chwng order ma rohor ta. Because publisher bo kun dino borok school o direct phalmani ya. Obo kaisa system tong ta. Hwnkhe obo borok chwng sobsomoi distributor, kaisa state ni distributor no borok ma phalo. Hwnkhe chini hoite thang ta bo. Hwnkhe nai naimani chini Tiprasa bisingo nai naimani tabuk ang no hwnma hai no hwnma hwnchini because kwrwi khu. O book sector kun kwrwi khu. Hwnkhe ang tabuk twi ko khain tongkhu. Hwnkhe tabuk to lukurok baksa government job maya rok wngwi bo borok belai kheno depression o habwi thango je, oborokno nwng tamo sana muchung lukurokno je o nini business ni hoito bo lama charwi mano je lukurokno obo khe sai khna di. Business o hwnkha khe tabuk romdi ani boi sector simi business tong hinwi maya, bebak sector tongo do, but nwng nini choice, business khaimani choice se nwng ma sini nai. De ang tabuk romdi for example like oro to chini Tripura hao je nukmani tabuk Vestige khaibo bui baksa rang aji tongo. Meghnasa khaibo bui aji tongo. Hwnkhe baksa it cement ni bo khai tongo, baksa romdi tour and travel bo khai tongo, baksa means like different different tongo. Obo main thing khe tabuk nwng choice nini thani se that nwng bo business khai, nwng bo sector o nwng success khai twi man. Obo se ang bo to failure wngkha gilama business o no. Obo simi ani je failure wngmani. Gilama business ang failure wngwi ang bo tini o jaga main thing khe chwng give up do. Chini bisingo khe nai nai mani chwng give up jodi ma khaio. Chwng motivate maya thung family o, baksa baksa family o ta. Hwnkhe chwng oro chini ha o hwnkhe nainai mani chakri no bisi important hwnjago. Tam chakri khai, bo department khai, abono swngjago to business o khe chwng support bai. But nwng je dino success wngwi aphuru se nwng encourage khaijago. Ta for example ang sano tabok chini school ni batch o naina thakai ang simi haino chakri khaiya. Ang business o no kwlai tongkha. Ang give up rwle, ang means ani life o ang drawback mano mankha gila ma jaga no. Ang maya wngya. Ang drawback, tabo drawback no ang tabo swrwng tongkha, but ang Isor no abono blessing ma rw that me. Ang kaisa jaga le kaisa success twi mankha because ani parents no depend khaiwi ang nijini kamai khai ang parents no satisfy khai tongma. Because ani ama baba song ano agi khub kosto khe pori twi haimani. Ani ama baba songni no ang o age o ang jodi kisa misa rang ri mankha, o ama song bo khusi bwle. Hwnkhe obono ang ma samani je tabuk chini generation borok no that norok khainani hwnkhe kaisa obono ani samung je norok sinina nango je bo business ang khai khe success wng mano. Hwnkhe o business no khaina swkang kisa study khai nang chwng kok bai. Because failure wngnani, failure wngkha khe study khai khe ni failure wngnani wngnai business o. Hwnkhe nwng o khaimani, bo board ni bijap rok ni khlai jaga o? Board ni hwnkhe ani oro to chini ha o to Tripura board bo tongo, CBSE board bo tongo, ICSE board tongo. Hwnkhe ta kaisa kok ICSE board ang taklai rima kha. Because Saint Paul School ang mankha. Because last agi rogo rima phano aptwi khe quantity rimaya taklai khe ICSE board bo rwkha ang. Tripura board, CBSE board, o pattern to same no do, but o books ni content simi different tongo. Hwnkhe Tripura board bai CBSE board bo khe like tabuk Saint James School Gongrai rok, obo to CBSE school. Hwnkhe like Saint John rok, hwnkhe Tripura board ni khe Yakli Academy rok, means different different school ni boni ko tongo, ang rimano bebak boni. Hwnkhe NCERT boi bo ang rwo tabuk. With good percentage rwi tong tang boi. Oh, khe tabuk je khaimani, o Tripura haste o simi da khlai tong na phatani haste o da? Obo Tripura haste ni bo baire bo khai. Ang 2017 simi ang first ang Mizoram board ni mano. Ang Tripura board ni maya phana khe Mizoram board se mano do. Obo year wngkha? Obo year khe 2017 o mano ang. Bai khe ang quotation joma rwkha. Hwnkhe ang nai nai mani oro means bongor ni borok khai tam sanai bo u caste feeling tong do. Means chwng bukung bara, bukung bara bla kisa feeling tong khe agini simi bongor tamo. Bongoro bo khub kom do, bong borok bising boi bising khainai rok khub kom no. Hwnkhe oro kaisa ani sinjak tong, agi ang classmate tongmani college rogo, bo bai ang oro partner khai ang oro ma habwi mani. Hwnkhe ang 2017 ang Mizoram board ni mangra kha, mane first ani achievement do ang business khai mani. O pai ang Arunachal o mankha, Arunachal keno Ziro jora do, Ziro jora tei ani school tong tabuk jotoi. Presently ang ri tong, hwnkhe o pai Assam o Dhubri, hwnkhe Dhubri tongo, Dibrugarh tongo, Duknai tongo, hwnkhe yang Goalpara bwkhak tongo, hwnkhe yango Haflong rogo bo tongo, hwnkhe Meghalaya bo ang tongo, because Meghalaya wngma karon khe ang agi Tura pori haijak bwla, Meghalaya o. Tura pori haimani ang Tura o William Nagar jortwi ani boi supply thango tabuk, tabuk jortwi. Oh. Khe kisa lengrwma jola nalaiano. Lengmani yagulo haino hai lamsogo norokno. Sir, MJ Holiday hwnmani obo tamo? Oh. Obo tamo rok facilities rok tong? MJ Holiday hwnma khe abo khe chwng 2019 o chenglaimani abo khe Jampui Hill o. Because Jampui Hill khe to kaisa hill station ba. Hwnkhe every winter season, winter rok, summer rok khe prai no chini borok thango. Hwnkhe hapung hatai nugya rok thango, hwnkhe oro tamo khe chwng uansuk lai khe kaisa phadi MJ Holiday kaisa karlai. Because oro sector kaisa lama tongo chini bisingo. Hwnkhe oro bo Eden Tourist Lodge simi kaisa tongla oro. Hwnkhe obono thangmani accommodation rimaya wngo, gila borokno jaga maya wngo, phirok maya wngo. Atwi uansugwi chwng kaisa MJ Holiday hinwi kaisa kari, oro tamo kaisa chwng package rwkha. That norok phaikha khe local food, je home cook food rok mannai, trekking mannai, like romni oroni je komla bagan rok hindi, for example, like oroni bolong rok berainani, hwnkhe oro cultural night rok, de chini Riyang rok dance, chini Mizo rok dance rok chwng rwngo, hwnkhe bonfire, barbecue, hwnkhe je wasungo mai mui rok songsarma rok borok chwng provide khaikha chwng holiday, Hemjok holiday o ta. Hwnkhe o Hemjok holiday tamo wngkha chwng chengmani 2019 chengkhaino chwng o package no chwng facility khaino chwng respond kaham mankha. Respond kaham mani hwnkhe chwng ta kaisa uansukha je accommodation bo bahai khelainai hinwi uansuk laikha. Hwnkhe MJ homestay hinwi kaisa government ni kaisa scheme ongkhormani, hwnkhe MJ o homestay no chwng tamo khe chwng oro kaisa chini ani kaka no hwnmano ani sinjak ni bisingno bongni nok no chwng nalaikha. Lease o nawi chwng chenglaikha. Chengwi chwng MJ homestay chwng tamo khe chwng around 50 plus accommodation khaina bagwi chwng kaisa homestay khulkha. Homestay kaisa meaning to bujiya khuna borok gila man tamo homestay mani. Homestay mani tamo je ani nogo otit phaikha, guest phaikha, o guest no ani nogo ang tonkha. Because homestay mane bo kunu hotel ya, kunu guest house ya do. Means like totally nwng chini nogo phai, chini nokni mai mui somung chamung chakha, chini nogo je nogo thumai khe ma thukha. Means totally nwng home hai, home feeling meta. Oro bumtwi hai rooms rok tong sa? Rooms rok khe around chwng around three, four room tongo. Four room plus kaisa dormitory room tongo. Dormitory khe around 20 plus thwi mano. Like double bed, single bed tongo. Hwnkhe room o hwnkhe like five to six, five to eight people thwi mano. Obo khe room o ta. Hwnkhe driver ni bagwi bo extra room tongo. Je thangwi gari rok driver rok bai thunani chanani bong bo chwng room extra tongo. Oh, borok bagwi alada tongo. Borok bagwi alada tongo ta. Oh, buphuru simi rok chengmani sa? Chwng 2019 simi chengmani no, but chwng 2000 December simi chengmani, winter season simi ta. Chwng MJ holiday khe chwng 2019 ni first February rogo chwng chengmani, but chwng 19 simi khe chwng homestay bo karikha. Kariwi ta kaisa kok ang sana sokhe, this year o, after COVID, nwng believe khai glak that more than like 3000 se bo ang go makha, guest makha. Obo ekdom unbelievable wngkha ani bagwi bo. Hwnkhe jat bai respond makha chwng, means like chwng plain o tongnai rok prai no borok thango, thangwi borok nukha je kai jaga thangkha kaisa exposure wng thangwi de borokni. Je nwng thangkha, India ni thangkha, thukha, chakha, kiphil kaptwi ya bwle. Oro means like thangwi ni oro environment manwi khe oro ni je local ni, je local rok bahai khe tong, bongchang bahai khe cha, oro ma ma khe. Hwnkhe ta kaisa kok ang ta khlai Bangladesh ni bo mankha borok. Bangladesh ni borok phaikha ni oro, Rajasthan ni bo phaikha, ta khlai Mumbai ni bo phaikha. Ang bairani phatani borok ni bo mankha, means out of means India ni bo Bangladesh ni, like more than 25 people phaikha ta khlai Bangladesh ni ani MJ homestay o. Oh, hwnkhe obo nini tabuk future o tei bahai khe o business o tobo nini naharmung da tong, teibo kwtal khe teibo khainani? Naharmung to tongo, because tourism sector o naini mani tabuk to bloom nung tongma hai ani homestay o khe, like chwng last April o bikers meet bo khaikha chwng, like whole North East ni bikers rok bebak phaikha, 160 plus borok phaikha whole North East ni. Obo ang nijino obo taklai means like oroni Tripura ni Royal Enfield malik rok bai chwng obo jointly khailaimani, borok ano contact khai chwng khailaikha. Khub successful wngkha bo. O pai Agartala Adventure Club hinwi bo kaisa tongo Agartala ni. Borok bo around 60 plus thangkha. Means like, means satisfaction mang mamai khe borok. Means aswk khe ang hospitality rwkha bongno. Tei local support bo mankha. Means total cultural night borok nukya rok. Chamung masa rok. Means like tabuk chini bisingo tabuk chini bukung bara bebe onyo borok bo. Borok bo exposure mang nai do. Hwnkhe aswk khe success wngkha means omo tabuk ani next target je nasing khai ang cottage khainani. Bumtwi hai khe? Chini Riyang rokni nok, je chini je Tiprasa rokni je nok kaisa gari nok tongma hai, like around five to six nok khainani ang. Abo ani target tongo. Hwnkhe ang almost ready no tabuk preparation khai tongo. Because naini mani baira phatarni borok rok phainai means like kisa baksa high five bo borok tong bwla. Kisa naio borok atwi hai. Abo bo jaga rogo khaina. Obo khai Jompui Hill no je jabo, because naini mani Jompui Hill bising target khaijago do. Tourist rok chini Tripura hani rok je mind relax khainani, like work ni frustration rok, like romni bongni relax khainani khe borok besibak hill station bising thango khe ang Jompui Hill ani besibak target tong. Hwnkhe abo ang planning ani choli wngkha khain tong means almost ready no. Maybe like after this April ni pore boy session ni paikhe no ang abo chengnani ready wng tongo. Hwnkhe aguli rogo khe khaina rok da kunu wansukha? Aguli to khaina to muchungwi tongo, but kaisa location naibo nang bwla. Business khaina sakha khe tabuk nwng ang jodi Agartala khulur khe bo boro man maya profit bo nangnai. Nang bwle. Hwnkhe oro nai nwng nukma khai to season wise business phano kenbar kaham respond phaio. Because hill station bwle means nainani moto jaga bwle. Tabuk chini Tripura hani bisingo, Tripura sagor bisingo kebo thangya tongkho kenbar. Gila mano ya tongkho. Hwnkhe borok khe wansukgo je thangkha kai jaga maya, maya kirijago. Hai rwma khe, but ta kirina kok kwrwi no phaidi ani oro. Because like norok ano contact khe norok Google o search khaidi, Google search khe mannai. Hwnkhe ba ang bai WhatsApp teibo kwrwng mano. Kwrwng ano booking khe phai, because chini iko tini bo Sonibar, tini bo pura houseful ani oro. Okay, Google ni website o kisa sai khna. Google ni website khe kok no MJ Homestay hinwi type khaidi, Jampui Hill khaidi, bebak nukjak phai oro. Oro ani contact detail bo tongbai bebak. Hingke nwng tabukni je lukurokno inspire, chini dophani borokrokno inspire khaina bagwi nwng obo no nini yapri da kwrwng kha? Kwrwng kha means ang like location naima tabuk, for example, Dumbur. Tei state government bo tabuk oro helipad rok khai tongo, boating rok khai tongo. Means oro nai naimani gani gini chini Tiprasa rok tongbai. Ang ono ma sao je nini niji nogo no nor jodi homestay khaima kaita, nini rang thangya bisi. Like noni room, noni kotha nok phang to, bera nok phang to, like room dala nok phang to, like kaisa kwnwi bed khai phano norok homestay cheng mano. Bisi gale, like, maybe norok 300 rupees, 500 rupees charge khai mano. Ege mai chamani nongni niji ni mai je song chamani chardi. Means, like, exposure nayo borok do. O target khai khai norok Dumbur area rogo. Taphano or khaima ko chini Tiprasa bising je khaima song rok ta o area ni borok. Obono, obono chengdi. Ani ang sanmu sama ko obono. Hingke like kobo Sebumura rogo, like ko rogo Nirmohol rogo, yang area je jaga tongo. Khali jaga rok khali jaga rok ta. Because thango. Chini ta means like chini bisingo chini Tipra hao naikhe, like baireni phatang khe phaio do, chini hao phaio. But chwng jodi kaham khe support mankha khe, chini Tipra hao nainai moto jaga tongkho ta phano. Hingke chwng tini oro pailai siwano. Belai belai hambai. Belai kheno hambai sir, chini o koklam pandao sokna bagwi. Belai belai hambai. Belai hambai. Khapang takhuk tei bukhuk songno bo belai kheno hambai, chini koklam pandano puilani simi paithak jora nai tongma bagwi. Je nai tongnai rok tabuk norok subscribe khai hwnkhe YouTube norok subscribe khai mano. Hwnkhe norok TV nukya phano norok oro notification manai. Hwnkhe norok omtwi hai kheno chaywi nai tongdi chini kokkhorangni bisingtwi. Hambai. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha.